بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tayst, meqqar mecṭuḥ, i ɣ-id-yettmaqaren lawan-agi i lɣerba daxel tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akken i nnum, d ayen yuz lɛada yal ddurt, daymen lweqt deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri, nettuɣal-d ar tedwilt-nwen tacerɛit i usqerdec s sswalat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna d ayen imeɛnen i yettaǧǧan win i d-iseqsan, win iceggɛen aseqsi-ines ad yesfaydi, d win yeṭṭafaren nnuba-agi ad iseqsi. Ad nettcekkar mliḥ ddeqs ddeqs waytmaten-a iṭṭuqten sswalat-nsen akked insen. Akken i tuz lɛada, daymen nesɛa yiwen inebgi yal ddurt, inebgi n ddurt-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم الحاج. Akken i teḥṣiḍ, Ccix Ɛebderreḥman, ussan i d-itteddun, balak ddwar i d-itteddun, mačči aṭas uya, yella l'examen, yella limtiḥan-nni n lbakalurya, yiwen gma-tneɣ ikcem-it lḥir, xaṭer kul ma limtiḥan-agi, l'examen n lbak, aytmaten-nneɣ ṣḥab n terminal, ikcem-iten lḥir, ikcem-iten buqelleq. Gma-tneɣ yuɣerṭa i Tizi Uzzu, yesteqsa-d belli nekkni aql-aɣ d tarwa, nettheggi iman-nneɣ di l'examen-agi lbak, walakin netqelleq, ikeččem-aɣ lxuf, lḥir, aynat, yerna d ayen i d-nɛedda akk deg-sen, nɛedda akk deg-sen, d ayen ur zmireɣ ara ad t-id-weṣfeɣ nekkini tura, imi ɛeddaɣ deg-s. Win i yellan i lḥal-agi tura, atan as-yekcem aɣbel d ameqqran, tikwal aqelleq-agi, lḥir-agi-ines, ad yejjem ḥetta tterkiz-ines, ad tenqes. Ɣef wayen-nni yeqqar-ak, hal i tneslemt i tcerɛit, yella kac ḥaǧa izemren, u ḥetta uqra ad t-ikkes. Walakin ad yessenqes mliḥ aynat-agi, bac yiwen ad iruḥ s wafud d ameqqran, bac ass-nni ad yili lmawɛid, yerna ad iǧaweb mliḥ. U ncallah yuɣerṭa, gma-tneɣ yuɣerṭa, akked aytmaten-nneɣ yeṭṭafaren nnuba akk, ncallah. Lbak, ncallah, yerna t-id-awem avec mention lɛali. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. I tazwara ad nkemmel kfiḍ a lḥaǧ, ncallah nessaram i arraw-nneɣ irkelli, i ssit-nneɣ irkelli, ay sɛeddin akayad-agi meqqar lbak, ncallah imtiḥan-agi ad t-id-awin amek i d-nenna, u ncallah ad t-id-awin des mentions, ncallah, u widak i nesɛer kadalika, madam, yeɛni aql-aneɣ di le domaine-agi, ncallah, nessaram akk, yeɛni i wakken ad t-id-awin avec des mentions, yeɛni i wakken ad izmiren ad xedmen bɣan ayen bɣan tiwaculin-nsen, ncallah lḥaǧ. Neṣṣeḥ, wagi d aseqsi, yeɛni, i d-yettuɣalen kul aseggas, ma yili akkagi iqerreb-d, yettqerrab-d, yeɛni, akayad-agi n lbak, yeɛni, l'examen. Yeɛni, yettili lqalaq zzayed, yettili lxuf, lxuf, yeɛni, yettili, amek i qqaren, ad yettettu ula acu yeḥfeḍ, yeɛni, tterkiz-agi, la concentration deg tebda ad tettṣubbu, ala win ad t-irkeb lxuf, ula merra, merra, a lḥaǧ, yettaweḍ lḥal anda yiwen ad yuɣal, la respiration tettḥebbas-as cwiya, tettili meqqaren la boule d'angoisse, yeɛni tettili-d, yeɛni, akkagi tettxennaq-it, xaṣatan di ussan-nni i d-iqerben. Mačči irkelli, lḥaqiqa, d ddaraǧat, kul yiwen acḥal. Nekkni netta d ṣṣeḥ, d taqeddart tameqqrant, cwiya lḥaǧ akka, neṣṣeḥ. Swaswa lḥaǧ, walakin nekkni, ncallah, ad d-nefk ayen ilaqen, ncallah, di aseqsi-agi. Tamezwarut, lbak-agi, amek i s-yenna yiwen, mačči d lɣul. Mačči d lɣul, ilaq ad t-nwali, ḥaǧa kada. Tagi d tamezwarut. Snat, ansi d-yettas annect-agi? Tura, ad nehder cwiya ɣef tnefsit, tanefsit n bnadem. Yettas-d, a lḥaǧ, ad d-nefk waḥed rebɛa neɣ xemsa tneqqiḍin. Tamezwarut, yettwali, yaḍun, yeɛni, yettu kullec azekka. Akka i yettwali. Tis snat, yettwali belli iseqsiyen-nni ad ilin weɛren à un point que ur yettizmir ara ad ten-yexdem. Tis tlata, yettas-d yettwali belli lweqt ur yettili ara kafi. Yekfu ara lweqt, iwakken ad yekfu le problème neɣ les cas exo, matalan, i d-ttaken ama di rriyadiyat, ama di lfizya, lweqt ur yettkafi ara. Tis rebɛa, kadalika, yella une pression n twacult. Qqaren-as ilaq ad trebḥeḍ, ilaq ad t-id-tawiḍ par mention, ilaq ad d-tawiḍ 15, 16. Ata d lasbab, a lḥaǧ, a lɛulama n tnefsit, i irennun l'angoisse-agi, lqalaq-agi, armi yettuɣal Yeɛni, yettuɣal l'amr-agi, yettuɣal ḥaǧa ur yelhan ara. Ama lxuf amecṭuḥ, winna maɛlic a lḥaǧ. Ad yili cwiya akka, axaṭer c'est une pression i yesɛa, axaṭer yesɛa un examen. Chaque examen, ad truḥeḍ ad tesɛeddiḍ, yella cwiya ḍḍeɣṭ. Pression fell-ak. Ay ḥaǧa truḥ ad txedmeḍ. Walakin yukken ad yaweḍ, amek i d-nenna, s l'asbab-agi, yettaweḍ, yeɛni, yettawi-d lḥaǧa n dir a lḥaǧ. Yezmer neṣṣeḥ ad yuɣal di lweqt-nni, ad yaweḍ, ad yettu kull, ad yuɣal ur yezmir ara ad yeɛyu, ad yuɣal ad yefqed l'amal, l'espoir, asirem, ad s-iruḥ usirem, ama uqbel ad yaweḍ lweqt-nni, ama di lweqt-nni swaswa. Tura, ad nuɣal ar ddwa, acu i ad t-nexdem, neɣ tacerɛit i d-teqqar. Tamezwarut, a lḥaǧ, lḥaǧa i irekben wayen ay iruḥen ar l'examen-agi d nnisyan. Yeɛni tutut, neɣ amek yeqqar tutut, yeɛni yiwen. Tutut-agi a lḥaǧ, yeɛni ad itettu, tettas-d aṭas s cciṭan. U ɣef annect-agi, yiwen ma yekcem kan ad d-yini: "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." Ad ikkes akkinna nnisyan-agi. Wagi, Lqur'an Lkarim, ad tafeḍ layat aṭas: "وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره." Ur t-id-mmektaɣ ara, axaṭer-nni isettu-yi cciṭan. "فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين." Ṛebbi yehder-d ɣef Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, lɛebd-nni i iceggeɛ akkenni, yettu. Ɣef annect-agi yeqqim kra, yeɛni, iseggasen di lḥebs, Sidna Yusef ɛalayhi ssalam. Walakin yettu. Yenna-k: "فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين." Ɣef annect-agi, ad d-yini: "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم", u ad yessebɛed, yeɛni, le premier point-agi, yiwet. Tis snat, gernen ɣef iseqsiyen i ttwalin belli weɛren, abadan. Ɣef ayɣer? Seg as-d-nini, yeɛni, ur ttqelliqem ara. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni iseqsiyen i d-ttaken di lbak pour les élèves moyens. C'est pas meilleurs élèves. Lbak yettwaxdem pour une grande tranche umi qqaren les élèves moyens. Yezmer ad yili yiwen useqsi akkagi pour un élève qui est très, yeɛni, intelligent, mais ad yesɛu snat tneqqiḍin, taneqqiḍt, ربما ta. Walakin iseqsiyen irkel en général 90% pour les élèves moyens. Idan ad s-nini, ur tesɛam acu ad tesqelqem, lbak ad yili pour tous les élèves qui sont moyens. Tfehmeḍ-iyi a lḥaǧ? L'amr, nekkni, fi baɛḍ rnu akkagi, d lɛebd kan i yernun. Ila l'amr nniḍen, lweqt. Lweqt akayni ur t-id-yettkafi ara. Abadan. Lweqt xedment, yeɛni, luǧna muxtaṣṣa, ad xedmen, yeɛni, ad t-ketben, ad t-ɣren deux, trois, mbeɛd ad ketben akk les réponses, u ad d-yegri lweqt, a lḥaǧ. Akkagi yettwaxdem asuji n lbak. Akka. Yettwaxdem, nekcem cwiya, yeɛni, di domaine-agi, walakin ilaq bac ad ifhem wigad-agi, ad s-nekkes aqelleq akkagi. Amek i d-nenna zzyada-agi. Idan lweqt kafi. Ad d-ibqi lweqt. Ɣer, amek i qqar wigad-agi, ɣer le sujet-inek une fois, deux fois, alamma d trois fois. U tura rnun-as nneṣ n ssaɛa am useggas-agi, ulamma yella nneṣ n ssaɛa, ad teɣreḍ a lḥaǧ, ad teɣreḍ yiwen ubrid, sin, ad tfehmeḍ, tlata, u ad tketbeḍ, ad tekfuḍ, u lweqt kafi. فالوقت كاف, wagi s ttejriba, s lɛilm, ad nhedder annect-agi, kkes aqelleq i wannect-agi, ad truḥeḍ ur tesɛiḍ. Yeqqim-d, a lḥaǧ, umi d-nenna, yeɛni, lɛaila, tawacult. Nnaṣiḥa. Tawacult, nnaṣiḥa. Neṣṣaḥ, imawlan. Ttkemmilen, lwidak i neqqen iman-nsen. بارك الله فيك. Ad t-id-tawiḍ akka, ilaq kada, kkes la pression-agi. Ad s-tiniḍ, a mmi, xdem, u Rebbi ad k-iweffeq. A mmi, keččini, ijtahed, yak akka, u ass-nni, ncallah, bi'idnillah, Rebbi sebḥanu ad k-iweffeq, a mmi. Asirem. Ḥtta ma ur t-id-tewwiḍ ara, tfuk ara ddunit. بارك الله فيك. Tesɛiḍ qabel, tesɛiḍ iseggasen nniḍen, tesɛiḍ leḥwal nniḍen. C'est pas la fin du monde. Mačči ad iḥuss ma yella yexṣer, d lmut i t-yettraǧun. D lmut i yedda, abadan, a lḥaǧ. Wagi mliḥ, mliḥ, les familles, ilaq ad ilin, amek ma d-nini, ad ɛawnen le psychique, le psychologique. Aqcic-agi, c'est pas la fin du monde, amek i d-tenniḍ, ncallah ad t-id-yawi, ala tmura ad t-id-yawi. Toujours, s qqar-k ad t-id-tawiḍ, bi'idnillah. Ḥtta ma ur t-id-yewwi ara, ilaq ad tessehdi. Dagi bac ad iḥuss belli, neṣṣaḥ, neṣṣaḥ. Akka, yezmer ad ilin akka. Walakin nekkni di lbidaya, d asirem ilaq ad iɣelben, ur t-id-yettawi ara. Xaṭer ulamek ad rebḥen akkit. Neṣṣaḥ. Ulamek ad rebḥen akkit, yesɛeddayen akkit. Neṣṣaḥ. Walakin win iḥerṣen, ki ssneɣ lɛibad, setta, sebɛa tikwal i sɛawden, wwin-t-id, ɣran i lǧamiɛa, u lḥemdullah, ukan, anid xeddmen u kullec. بارك الله فيك. Ad nextem aseqsi-agi a lḥaǧ s kra n lumuṛ ad iɛawen yiwen iman-is. Lḥaǧ yestaɛin billah, ad yeṭṭef di Rebbi sebḥanu, ad iqewwi ṣṣila akked Rebbi, ad idɛu aṭas Rebbi sebḥanu, ad yeltazem taẓallit di lweqt-is, ma yella d aqcic neɣ d taqcict yettẓallan, ad teltazem, i wakken Rebbi ad s-yernu, ad s-yefk lqut. s wacu ad tt-itebbet. Tis snat a lḥaǧ, ilaq yiwen ad iḍuɛ lwaldin-ines. Xas nehḍer-d akka ɣef lwaldin, walakin ṭaɛat lwaldin a lḥaǧ trennu, axaṭer amek i neqqar, ma yella tayemmat tedɛa-yak s lxir, tedɛa-yak i wakken, ncallah, ala tugna t-id-tawiḍ. Ɣef wannect-agi ur iɛeṣṣi ara lwaldin-ines, s lxuṣuṣ ma d-ittqerrab akkagi, i wakken ad s-tedɛu, ama d tayemmat, ama d ababat, i wakken Ṛebbi ad t-iweffeq, i wakken Ṛebbi ad s-d-istaǧeb i tyemmat-agi, neɣ i ubabat-agi. Lamer ad yebɛed s lmuḥeṛṛamat, s lxuṣuṣ lkabair timeqqraḥanin-nni irkelli, axaṭer amek i d-yenna limam Ccafiɛi, neɣ limam, qqaren-d ɛla kulli ḥal Wakiɛ, Wakiɛ-agi d yiwen lɛalem ameqqran, yenna-k: اشتكيت إلى وكيع سوء حفظي إلى ترك المعاصي، وقال لي: إن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. Yenna-yi-d, yeɛni, ccix-ines, ur ttɛaṣi ara Ṛebbi, i wakken Ṛebbi ad k-d-ifk tamusni. Yenna-yas, axaṭer tamusni a mmi, yettak i win ur yeɛṣin ara Ṛebbi sebḥanu, i wakken medden ad yuɣal azekka ad yenfeɛ medden, d tafat i yemdanen. Ncallah ad nɛawed ad d-nini, ad t-id-awin irkelli lbak-agi, u yella yiwen uqcic inu, atan ncallah. Lḥaǧ, ncallah, akked dderya-nneɣ irkelli, ncallah, lḥaǧ. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Ɛebdelṛeḥman. Aseqsi wis sin, gma-tneɣ Ɛli, temnaḍt-agi n Lezzayer, yetteqsay daymen, yettuɣal s